Eriizooba omu Volleyball, Namugongo abari ba champiyoni ba Uganda aboojo baasinga Kijunjumeere eya Tanzania n'obugoba bushatu ahari busha okuhamya omwanya gwabo omu semi finals. Kwonka aba aba St Jerome baasingwa Kaliwuya eya Tanzania n'obugoba bushatu ahari bubiri. Reero bo Bukedea Comprehensive abaishiki baasingwa Mwitoto eya Kenya n'obugoba bushatu ahari bubiri na Seroma abaishiki baasingwa Indangaburezi eya Rwanda n'obugoba bushatu ahari bubiri. N'obu baraabe bakiine emigisha y'okurabaho. Omu Basketball, St Mary's Kitende abaine ekikopo kya Uganda baasinga Tiwe eya Kenya n'obugoba 83 ahari 54 kandi ab'aboojo aba Amus College baasinga Friends School Kamusinga eya Kenya n'obugoba 79 ahari 77 kandi St Mayik High Sonde nayo yaasinga kandi ezi zoona zaatangaaza emigisha y'okusingura ekikopo. Omu kubaka, Kitende, DST Noah hamwe na Hamdan nizo zaarabaho kuza omu semi finals bwanyima y'okukora kurungi omu mizaano y'eriizooba. Omu mupiira gw'abaishiki, Amus College yaasinga Alliance eya Tanzania na goolo ibiri ahari busha okutangaaza emigisha yaayo eya semi finals kandi Rhinos abaine ekikopo baasinga Fountain Gate eya Tanzania kurabaho kuza omu semi finals kandi Obon Conceal eriizooba tiyazaana naija kuzaana eizooba rya nyenkyakare. Leero tetubaddeyo na game kiyambye ttiimu okwetegeka okubeera nti ewummudde nti okubeera nti we can plan for tomorrow okubeera nti tufuna win. Enkya tugenda samba muna Kenya tulabye w'asamba so tuddayo tuzzeeyo ne ba coaches bange okubeera nti tulayinga strategy batya bwe tugenda owangula. Kutunga wins eshatu omu competition yaitu eyakabiri omuri FEASSSA kwonka omuri itwe nitumanya ngu nituza twizire kutwara ekikopo Ruhanga yatubeeraho tukaguma abaana bahurire Nitushaba Ruhanga nituza kutwara ekikopo eki. Emizaano Futsal etandikire enyima bakozire gye, bakoze n'emizaano munana basingaho emizaano etano by yesterday reero hati eizooba erindi erirakurataho batandike orwakatano twasinga emizaano etano ahari munana. Ekitiibwa kya Mukama Katonda mu basketball mu bawala tetuwangudde geemu zaffe esatu zonna, tuza kutuzayo geemu bbiri mu bibinja. Amakuru aga gashakwa Aloysius Byamukama.